Kita mulai perminggota matang yang mahita di rohat tabe. Amen. Terpuji matuhata marhite edde sian buku edde nomor 10 alu ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natu mau palangit dohot tanoon. Amen. Tung ise madong aku di akka banua gijang, jaladuko diho, dang adong di halomoh rohaku di tanoon. Nak pemeru sibuku doho rohaku, saya debatado partano batuan ni rohaku, jala pajabaraku saliling-liling na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, say lehon maton dim na badia itu bagasa rohanami, say payama di bagasa kami asin ni roham dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, say ramoti hami di hama masa ni pangujunan, pargugoy mahami mangulahon lomo ni roham, asala marlas ni roha hami, midadengga ni pabenammu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udul mahamu. Marede mahita sian buku ede nomor 202 ayat sada dohot ayat 2.
tatangi homa pati ni debata imasian pati pawaluhon dohot lapatan na unak ko manako dia do lapatan ni odo iko dihabiari rohata debata jale ikon holong rohata di ibana asa unak kita ulo madobu hepeng ni dongan jolma manang mabahe bisu-bisu makalas suppon boniaga iko sipagada ni rohata arta ni dongan jala siramotonoton atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulaho patit nae ale Tuhan debata saya berkubur memahami mengulang nampak patit ini. Amin. Marede mahita sian buku dia nomor 100 ayat 1 dohot ayat 2. Tato poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Saya merpangulahi maroham midahami. Dibaheni sese sama sude dosa nami. Dang adong nahupang ngasahok kami dukon asin ni roham. Hati goran na pinatupan anak mudo. Nahu pangasahok kami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tabi ge mahata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Songono do hata ni Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jale songon obun manorop aka dosam. Saya mula mahotuau ayau do si paluaho. Hasangapon madi debatana di Gijang. Amin. Hudul mahamo. Marede mahita sian buku ede nomor 450 ayat 3 dohot 4. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel diari mingguon imana tarsura di pasalmen 146 ayat 1 ayat 10 tajahama marsorik-soring. Haleluya. Ale todiku puji majahoba. Pujiokku majahoba saliling au mangulu. Saya edehenokku do debataku saliling adong do peau. Unang marhaposan hamu tu aka pangarajai. Tu anak ni jolma nasa upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sugut to dinai mula may bana tu tanona. Diari nasa sadai pesama sudi aka sakap-sakap na yun. Martua mama nanise namampai debatan si Jakob pangurupina. Marpakirimo ni bana jauh debatana. Si topalangi dohot tanoon dohot laut rodi isina sa sudena. Si ingot hasit tongan rodi sa liling-liling na. Si patikos puhum tu akan nirupa. Si lemon sepangan tu akan namale. Jehovah makar hari akan natarlate. Jehovah patonggor mata niya akan na mapitung. Jehovah pahehe akan natuki. Jehovah makaholongi aka partigor. Jehovah mengaramoti alak naburo. Ibana margogoyhon akan nasopot somarama somarina do akan namabalu. Jala dipalite yang modalan ni aka perjaka. Jehovah do raja di saliling-liling na. Debatami alision marsuduk-suduk do. Haleluya. Ido sahatna. Martua do na tumangihon hata ni debata. Jalan na upiopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 584 ayat 1 dohot ayat 2. Kamu saluhur bangsoi. Puji
taha tidak ko mahaporsyaota songo na tidak ko ni dongata sa haporsyaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinumbuhon di si Maria nagabe-gabean si Antodi porbadia adorang suabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman di silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lao hundul di siamun di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon manguhumi halat na mangulu do namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak na umate dohot di hangoluan na surah suda amin hudul mahamu tabigima kor serafin
Tak bigi matik ting di kita. Dikting di Huriata, Minggu tanggal 25 September 2022. Goar ni Minggu, sadarion ima Minggu pas 10 limahon, dung Trinitatis, dohot topik, hadaulaton mardongan sabam niroha. Napaduahon, dakdanak nasorang. Na di hari Kamis tanggal 22 September 2022, di bahasa-bahasa hontuatta dosa halak dak danak bawa tu keluarga ni amatta Ardedi Frianto Abbarita inatta Dian Rismalasari Boru Silalahi, alamat Jalan Sutra Jelita Pitu nomor 5, Pondok Jagung Timur, Serpong Utara, Tangerang Selatan, sektor Satahi. Sai di pasu-pasu tuatta dak dana kirap dohot natorasna napatuluhon Padidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 di Parmingguon bahasa Batak pukul waluwip di Patupa Huriatta do Padidion Nabadia tu ianakkon ni Huriatta. Tuna toras nanaing mendaftar boy mamangisi formulir pendaftaran Padidioni. Formulir boy madijalo marhite situa ganup sektor Manangsian Sekretariat Gereja. Konseling di Patupa hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 pukul 10 sadawib hulai salinai. Konseling di Patupa hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 pukul 10 sadawib. Nah paupaton par pakubasion ni Padita. Sadarion Minggu tanggal 25 September 2022 Padita liston butar-butar makubasi di HKBP Tridharma Palimahon Partangyangan sektor. Hari Senin tanggal 26 September 2022 pukul 10 walu di Patupa Huriatta do Partangyangan sektor Saroha. Nani hasuhuton ni keluarga TB Sitopul Situa Dr. Wati Boru Samosir, keluarga Nyonya Elma Sitorus Boru Sirait, keluarga Situa Turman Simajutak Boru Lubat Turuan, dohot keluarga Edison Siahan Askira Ranu di Mejo. Jala di Pasada dohot acara pangapulion tu keluarga Inang Pitta Humisar Lubat Tobing Boru Huta Barat Nahinan. Maringanan di Serbaguna A dohot marhite Zoom na niuluhon di Padita Ferison Rajoki Pasaribu. Hari Selasa tanggal 27 September 2022 pukul 10 waluwip di Patupa Huriatta do Partangyangan sektor Satahi na nihasuhuton ni keluarga JMT Simatupang Situa Like Borugultom. Maringanan di Serbaguna A dohot marhite Zoom na nihuluhon di Padita Luhut Sibolon. Hari Rabu tanggal 20 September 2022 pukul 10 waluwip di Patupa Huriatta do Partangyangan sektor Sion na nihasuhuton ni keluarga Naik Tobing Boru Si Hobbing. Maringanan di Jalan Praja Onom nomor 63 Kebayoran Lama Jakarta Selatan na niuluhon di Padita liston butar-butar. Napaonopon ibadah dohot kegiatan pra NHKBP. Hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 pukul 12.30 wib di Patupa Huriatta do Parmingguon pra Naposobulung HKBP. Maringanan di Serbaguna A na niuluhon ni Padita Ferison Rajoki Pasaribu. Nomor 7, Family Gathering Sekolah Minggu. Hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2022 pukul 7.30 pukul 10.02 di Patupado Family Gathering Sekolah Minggu Maringanan di Bumi Perkemahan Ragunan
didapingi Pandita Ferison Razuki Pasaribu dohot Pandita Liston Butar-Butar. Na pawaluhon remaja. Sadarion Minggu tanggal 25 September 2022 pukul 10 WIB di Patupado Parmingguon remaja maringanan di ruang serbaguna A jala tu hari Minggu na mangihut Parmingguon remaja di Patupa Ganup Minggu dohot waktu dohot inganan na sarupa. Paduan suara remaja SMP SMA Sadarion Minggu tanggal 25 September 2022 di Patupado latihan paduan suara tu yana kota remaja SMP SMA na di Patupa dung sipul Parmingguon ni remaja pertangyangan inahanna di hari Selasa tanggal 27 September pukul sia di Patupa Huriattado pertangyangan inahanna di Serbaguna A. Napasiahon NHKBP Sadarion Minggu tanggal 25 September 2022 pukul 12 WIB di Patupado NSD maringanan di Serbaguna A na niuluhon di Pandita Ferison Razuki Pasaribu. Na pasapuluhon sermon seksi paropuan. Hari Rabu tanggal 28 September 2022 pukul 10 WIB di Patupado sermon seksi paropuan maringanan di Serbaguna A HKBP Kebayoran Baru na niuluhon di Pandita Ferison Razuki Pasaribu dohot tema The Act of Love, perbuatan sebagai perwujudan dan kasih. Pinangido tu sudi anggota seksi perempuan asa mandohoti ulaoni na pas 10 sadahon Marturia HKBP Distrik Walu DKI hari Senin tanggal 26 September 2022 pukul 10 WIB di Patupado Seminar Dialog Nasional Antar Umat Beragama tahun 2022 na didohoti Pangulan Agok Tiki dohot perwakilan resort di Mahalak maringanan di gedung Sopo Marpikir HKBP na pas 10 duahon jadwal Parmingguon mamuka hari Minggu sia Oktober 2022 nanaing ro sahatu namangihut Parmingguon bahasa Indonesia Manugut na pukul 10 hian gabe pukul 10 WIB. Tapabotohon ma jadwal perubahan Parmingguon tu ruas ni Huriatta marhite sektor tabi. Na pas 10 tuluhon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Ari Perbagason Parhalado dohot ruas ni Huriatta pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason tusudi ruas ni Huria na Tubu Manang Marbagas di tanggal 25 September sahatu tanggal 1 Oktober sai tuhat tama nama masu-masu molo tung adong ruas ni Huriatta na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahuni di pabua matu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat na pasapulopaton na parpudi aka tikting naso ni jahahon hobar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha songonima sahat ni tikting di Huriatta di bagasan Minggu sadarion taingot bima maniakoni tu joloni tu hatta. Tapi kima kor amah
Marede mahita sian bukwede nomor 420 ayat sada sahatu ayat tolu huhut pasahaton pilion perjulu sada aduhot sada b. Saunang dehotalu di banhaholomoni Mereng Yesus si Tuhanmu bernegati nanai Unang ganggu rohamuna di pandoki debataham Pasal tona baga-baga pos rohani debata
unang pehotalu di mana holomoni Dereng Yesus itu hanu kedegan inaunai unang rangku rohauna di pandong di debatah pasodona bada-bada utroham di debatah. Damini debatana sumurung sia saluhu naroha ima mangaramoti ati-ati roha dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hamna kedongan na hinaholongan di bagasa goarni Tuhata Yesus Kristus. Hita nuaing namar pungu di bagas joroon namar dohoti parmingguo di manogoton. Songonima saluhu nahu haholongi hami ruas ni huriata nama dohoti parmingguano siatongan yakka bagas tarap dohok keluarga ubasahata mima selamat hari Minggu. Napa duahon unang pulatar songgok rohata songon nahatok mamatua padita Herkuleson narohamuna alana di acara tai seyogiana namar jamita sadarion amang pandita Herkules Pajaitan aladong gangguan kesehatan ido baik gawe hami manggatihon nasida di pasahat barita nauli di tonga-tongani para saurata barita nauli di hata itu hata sian surat ni apostol Paulus na para julu tu si Timoteus di biddu na paonopon mamukka sianaya onom saha ro di ayat sia songonom ma didok uli ni rohan na sabam pangomoa gudang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha aidang adong tabuan tuha sianganon jaladang terbuak kita agya ahalau ruar alai molo adong dihita si pangano dohot parabiton tahasabab pemain alai akkana naing gabe mamora madabudo tu bagasa pangujuna dohot sabil dohot lan hahisapon haotoon akkana mangago nama ngalonok kojol mai tu bagasa jea dohot hamagoan nama ngalonok kojol mai tu bagasa jea dohot hamagoan ido sahana hamna kadongan di bagasa guarni Tuhata Yesus Pak Parno doho Ibu Parno sada keluarga sederhana tetapi tetap bahagia nunga 25 tahun menjalani hidup pernikahan jalal tu dia penasidalao selalu berjalan dengan naik sepeda berboncengan. Las dorohani Ibu Parnion diboceng Pak Parnoon. Sipata saya mekel donasida sambil naik sepeda. Kadang-kadang jenaka do Pak Parnoon lao mangida rohani Ibu Parnion sipata dibayad doban ni sepeda nai mamulus lubang dungi tarsonggok ma Ibu Parnion marah ka dia. Bu Parni tidak marah, hanya dia tertawa cekikikan, ih siabang sengaja ya enak dungi lam gomos ma di haul goting ni Pak Parnoon laos digotil ma pinggang nai dungi lam goyang-goyang masih peda naon ya adu halakira medebu dirabba jala rak marlas ni roha hamna kadongan ahadona naing berengot tadi si mereka hidup bahagia dengan apa adanya. Idona nido ni topik mingguta sadariom modido ibadah disertai rasa cukup hadaulaton mardongan sabam niroha. Ibadah unang manigor tapahami secara
formal manang ritus keagamaan na ibarat namar minggu songonon marede martangiang partangyangan seakan-akan ido pemahamata ima ibadah. Jadi molo saya dong padohan ibadah yang sejati pangatusota ima kena burju mar minggu duk saha di gereja torilopi tanganna dangolo makatai dangi bereng-bereng donganna hola padita ibereng bolu tiki marjamita ima tadok halak na ibadah na sejati adong duhamu na hola mamereng aunwaing biar ho adong do pesai mamereng-mereng bejuni donganna begek bejuni deu baina manang bolu tadok gejang tangyangna bongor suarana martangyang ima ibadah itu ibadah formal natapatupa songon refleksi ni hapor siota alani parugamaota alai bidang siani nani guaran na ibadah ima sikap perilaku tindakan dan perbuatan doho sude gulmi ningolu tahun patuduhon hubungan persaoran komunikasi tatu debata ido ibadah. Apapun gerak kehidupan kita ini dan perilaku kita sehari-hari di dia pehita di kantor di ngana panglau di mall doho di perpestaan semua itu bagi orang percaya harus dinyatakan sebagai ibadah. Bagaimana dia bersikap, bagaimana dia berperilaku sebagai orang percaya, sebagai orang yang melakukan apa yang menjadi kebenaran Tuhan. Molo di kantor ho tadani anak ni debata, tadani halak naporsia, bagaimana saudara hidup di kantor? Apakah saudara memang melakukan pekerjaan dengan taat, dengan disiplin, dengan bahasa-bahasa yang santun dengan sesama? Ima ibadah nasa sitongna, dan ketika menjalani hidup ini dengan apa adanya tanpa harus dia ambisi dengan pengaruh dunia sekitarna. Odo nau maul sikap bertahan di nguluni jolma mempertahankan identitas jati diri dohot keberadaanna, sehingga kadang-kadang kita bisa keluar daripada diri kita, menompang dengan diri orang lain hanya karena ketertarikan dengan orang lain. Tabereng baga dongata mar you can see baga inata ba mar you can see inna hape ala na botar do inatai mar you can see may mana hape mana mat wirong inataon ngabirong mar you can see mo se inna do ngamma. Kenapa? Dia memaksakan dirinya mau sama seperti orang lain, tidak sabar dengan dirinya yang sesungguhnya. Dan sabar songonai do dan sabam rohana iseibana boha hadirionna odo na jojo na nido na pengenalan diri doho pengenalan identitas. Jadi hidup na nido ni si Paulus marhite si Timoteus asa di pasahati tuhuriana di Efesus alanga mulai terkontaminasi nasida dengan perilaku yang memang mereka sudah tidak mampu lagi mengekang diri dengan mempertahankan jati dirinya yang sesungguhnya. Molo memang daun lalap do natolap pita natolak hepeng tamanuhor unang pola paksa hom marutang-utang holam manuhor ikan kakap. Enak ikan kakap katanya na. Hape penghasilan na yang cukup adalah membeli daun lalap. Molo baju katun boleh tanami nejur tetron. Molo ido sanggup hepengmu manuhor. Unang sepak-sepak sa ikom marwol England. Alai wereko adong halau mate necis marwol England. Molo holam mar avansa doho tolap. Unang say gadehon doho sudi
akka gazim holan asabui ho mar alpart. Bahagialah dengan apa yang kau punya. Nikmati apa yang ada. Seperti itu sejatinya orang percaya ido baik didok nak kining pangomua gurang dututu hadaulaton anggo mardonga sebab niroha. Kita diuntungkan kalau kita mampu merasa cukup di dalam kehidupan kita ini. Molo mampu doau madok ima las dorohaku di ngoluk kosongonon. Saya bahagia menikmati hidup yang seperti ini. Apa keuntungannya? Keuntungannya kita tidak akan dipecundangi oleh rasa iri dan rasa cemburu. Ayo do penyakit no belga di tonga-tonga ni hajol maun. Kalau nala dibereng do tipi ni tetanggana ngana salah panga bula poldi, Pak nggak lihat itu tipi tetangga udah sebesar lapangan bola poldi. Ayo kita beli tipi kita sebesar lapangan bola. Inlah. Neng tuhoron nama tipi na belga HP penghasilan nadang cukup. Lalu apa yang mau dilakukan suami? Ahama benom muamang molo merenge manjainatai papi ina kuhuk mesti disayang saya kok. Enggak bisa kita seperti tetangga sana. Itu adalah cikal bakal mendorong seorang suami atau kita pun melakukan hal-hal di luar daripada kewajaran. Ido ban namasa songon namasa nata bereng waing de baru de ditakut dongata siak kator nata anggap adalah sebagai simbol keadilan di negeri tahun. Mengerikan. Kita harus miris dengan perilaku yang seperti itu. Aduh mabba ini. Ay hurang gaji ni luar biasa besar gajinya, besar tunjangannya dan lain sebagainya. Suatu tiba di kok kamu gaji ini pandita Sibulun. Ngantara bumi dan langit ini. Ada kaya korupsi au. Ada kaya tak kudurung-durung. Ay hugomak ko maju sa gomak kata ya. Dak ya belum makira dung-dung isu bahasa gomak bah. Ay dangarong bikin namin enggak. Ala naso sabar dibana dang dihasabapon. Apa yang ada di dalam dirinya sehingga dia harus dipaksa melakukan di luar dirinya. Ido baina molo dia kamo de pesongonido. Akapelagi akan apa so taukan holam bergati nama sahai potongan rambut ni si Ronaldo. Oh bergati mah akka potongan rambut ni remaja. HP si Ronaldo nagelombang do obuna. HP remaja na dijebutai rajo do obuna rambut lurus. HP nangi bae songo si Ronaldo. Mana cocok. Hanya mau ikut-ikutan. Apalagi kayak natau meludung manutol drama Korea kan. Hula gati gaya ni artis nai ngagati mesti gaya na. Sehingga kadang-kadang kita memperlihatkan di tengah-tengah kehidupan kita banyaknya gaya-gaya yang dipertontonkan, gaya yang datang entah dari mana-mana. Toh emak mampus petaho asal menang gaya, nendetuk kan? Amnak kadongan ido baina didok nang di ayat walui alai moladong dihita si pangano dohok para bitom tahasabab pumai. Apa yang ada di dalam diri kita nikmati. Ala didok donak kining na para jolo di ayat itu aida ngadong tabuan tu portibion. Ada yang kita bawa. Ayadok kamu na tubuh mardong amas. Adong kejutan, adong berita. Ay nga tubuh anak ni si bolo niba. Sungguh dia bawa. Alay dak pala ni ba na laos ibu do puang mutiara ina. Ada. Narok kita tabuan tabigi manangah di Portibion tabuan seorang tu Portibion. Kita datang seperti pengakuan daripada Ayub. Kenapa rupanya saya kalau Tuhan mengambil dari saya semuanya? Karena saya juga datang ke dunia ini dengan telanjang, tidak membawa apa-apa. Dan kalau saya pun mati dari dunia ini juga tidak membawa apa-apa. Kecuali halak Batak. Mau halak Batak mati, adong ribuan. Ibu ada si patuna, ibu kacamata anak, ay baik kacamata na umatnya hai na tuburnya itu ay ringkas lumajah bapak mau nina macah ada pina matai
di tanoman ibae sipatuna. Kadang-kadang kami padita ngilir do amang sayang nai sipatu ku pedang arok songonon naroha. Atsugari boy permisinya tu keluarga ai boy buat noni nang ningon. Anggo halak batak bulang do buan na jolo na taalo do di RPP. Ikon dibayad do molo horbo di sehat, ikon dibayad do jagal horboi tu batang nai idom banaru istilah buan. Ayah do buan na horbo. Lalu apa filosofinya bagi orang Batak? Pabuahon hamoraon na aiduk sahatin nanoni mana dung ditaruhot tudian itor sukunon yak kadongan na dui ayah ibu aku tulang ayah du buamu jagal horbo buh na beteng dohoin na alai do na taalo danga dong tabuat tu portibion jala danga dong buanota alani ido molope alani akka keteguhan kigigi hatta kita mendapatkan apa-apa maka bersukacitalah dengan apa yang ada. Mau martababe sukacita juga dengan yang sudah bertambah. Mau jadi kaya pe karena kesungguhanmu bersukacitalah juga dengan kaya. Dakya diorai kaya. Uang juga tidak dosa. Mana tidak uang itu tidak dosa. Kaya itu juga tidak dosa. Tetapi cinta akan uang itulah akar segala dosa. Kaya juga tidak dosa. Tetapi ketika orang sudah membuat tujuan hidupnya menjadi kaya, itu yang menjadi dosa. Idona dia ya sih. Ala bolodung godang doha moraun di jolma banyak ujian dan cobaan yang mungkin terjadi ke dalam dirinya. Ai molo naing berselingkuh padita si bolon adong anak boru izonohi olo do anak buri makan aja Pak Pendeta ya Senin Kamis kadin nado coba jo marbibi ben sau mendekati dia holak kubuk kapitu naon itu hado dimasuk na terbayang dua mata nasi munam yokaroa. Nata dok, peluang-peluang melakukan dosa adalah ketika kita sudah hidup di dalam kekayaan. Ketika kita memiliki segala-galanya, itu yang sering menggoda kita untuk bisa melakukan. Dan di situ peluang-peluang yang paling banyak melakukan apa saja yang menjadi dosa, menjadi kejahatan. Alani mahamunak kadongan di bagasa goarni itu hatta Yesus Kristus. Ido na naing tugihonota di bagasa mingguta sadarion molo di topi minggutai hadaulatom mardonga sabam ni rohab ibadah disertai rasa cukup hidup ini di hadapan Tuhan yang paling disenangi Tuhan adalah ketika kita menempatkan hidup kita ini seadanya sederhana tetapi itu akan mendatangkan makna akan mendatangkan harga dan akan membuat kita juga akan mendapatkan puji dan puja. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan nami, mauliate ma marhite hatam disungguli rohanami di manugoton asa sabam rohanami ido hadaulaton nama caitar puji jalana hinalobohommu. Ali Tuhan nami sipata tutu macai maul dohami majaga diri nami sipata dakuta dahami nang hadirion nami alani gudang ni ela siatonga tonga ni portibion ido mabai gabe tubu akadusa gabe mangalausi diaka na sapatutna alani ma Tuhan diajari hodo hami anggiat totong ahape naung pinasaha mudingulu namion imahu halasok kami imahu hamalateho kami imahu hasabapok kami boydo halak marjabu dijabu gubuk dijabu nareok-reok alai boydo godang disi akacanda dan tawa daripada halak marjabu di rumah gedongan
alai gudang rimas dan kecemburuan. Ali Tuhan nami, molobui hami di bagasa kedaulatan, laosido mengekang ngulu nami, madua sianaka kedengkian doho kecemburuan. Ai ido urak ninasa nang akka hadusaun. Atong moliate matuhan ajari hami pargugui hami, asabui hami totong marhadaulaton, ima naing takas sami manada, pabuwa si lehol-lehom mudu sudena dong dingolu namion. Molo saotik pedi lehokko, molo siap pasu-pasung dui, bui dui Tuhan gabilas niroha. Atong Tuhan asa tarbatu pahami naing mahami totong solhot di bagasa parsaurat tuho. Tuhan nami mau liate ma di bagasa minggu nami sadarion, hubuak kami ma nang sude gulmi ningolu nami, ai gulmi ningolu nami ido hadaulaton nami. Semua perilaku, tindak tanduk, perkataan, perbuatan, dan sikap itulah ibadah. Atong naing mahami perilaku bertindak hobar tulomo ni roham di bagasa kesederhanaan doho serep ni roha doho di bagasan haudu hortotong hobar tu tona dohot hatam hutang yak komanangak kadongan nami nasubui rap dohot tami adong doi Tuhan ala niak kana di bagasa para sahiton dope adong dodongan namin waing namarsahi dirawa di rumah sakit hubuak kami inanami inang rauli boru si barani doho inang situa nyonya mawar lubat tubing boru panggabean doho inanami inang nyonya Puspa Reynold boru lubat tubing tarlumobi di inang nyonya lubat tobing boru gultom manang opurut boru dia karyarina salpu polado dirawa di ruang ICU hubuak kami matuhan nasi maroham ho mana masu sude proses pangubation perawatan marhite tangan nyaka para medis dohok dokter parhitiam mumanasida mangalehok kama malum siap para sahiton nasida alai manang dia peak kasakakmu di ngolu nasida tuhodo hu pasahatami ai dihodo hanguluan dihodo nak kamatean jala molo di bagasako hami Tuhan madalani ngolu namion ido nama baik kami boy tolhas tu hanguluan na sora sudah alai losong ni manangaka amai nami nang liling marsahit na dirawa di jabu ali Tuhan nasi roham sapala naung dilihoko sabam ni roha di nasida pagad damai asa totong nasida marsihoho tuho doho sudi keluarga napa ture-turehon boy totong nasida di bagasa labas ni roha di bagasa kolong di bagasa kesabaran pature-ture nasida hutangnya ko kami ma nang sude akka ulau di tonga-tonga ni huriamon hubuak kami ma nang akkaya nakon nami sian name met sahat tu nama gudang akka namar sikola tu koma Tuhan na mangaliho bisuk kami stara di nasida na jono di labung nami manang nadau marsikola di luar negeri tu homahu pagom gopok kami Tuhan nami pasu-pasu nak kuria modoh sudiaka program naung husak kabihami pasu-pasu manang bangso nami bangso Indonesion di botohodo Tuhan akan masa di tonga-tonga ni bangso namion alani asima roham lehom mabisuk nak kapistaran tu pawareta nami asabuy nasidat totong bertindak arif doho bijaksana mabaynak haputusan na berpihak tutonga-tonga niak ka masyarakat asabuy totok kami Tuhan di bagasan hademahon ketenteraman kedamaian kesejahteraan di tonga-tonga ni bangso namion tong mauliate ma Tuhan nami
mauliate madiho di bagasa Jesus martangia kami. Amin. Marede mahita sia bukwede nomor 422 mamukaya sada laus tapasaha mapiliata na paduahon. Taede hon ayat tulu laus jong jong mahita. Nama tebea nang kos hosapi kawolom magiar disirohaki jakon hilang maaf ujisi dilampun hidang sonang roh
Ta pasahat ma pilihan na tapapungon tuadupan itu hatta martang yang mahita. Ali di batama namin na di Banua Gijang hodo haroroan ni salihut silehon-lehon na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masiyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asahu parhasya kami pilihanon pati bulhok karajaom dito nga ni huriam dohot di porotibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalap putadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say ro maharajaumu say saut malo moni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unang hami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Hamunak kadongan nahina holongan di bagasa goar ni Tuhatta Yesus hitan waeng namarpungu di tonga-tonga ni coron doho sudi nahu holongi hami namar doho ti parmingguan osia tonga ni akka bagas tabi rap doho keluarga nang sian akkai nganan namar ragami hami namar hubas di parmingguota sedarion pasahatot tuhita saluhna. Selamat hari Minggu mari hita. Tuhan memberkati. Horas mari hita.